Okay na, Mike? Ayos na, tira, tira. Go with the flow. Haha. HK Familia doing the freestyle, yo. Speaker that be standing back to soy. Come on. Zalea here. Here we go, 1, 2. Ang tanan ng magpamati sa akon nga ibuya kay para ni sa mga gago nga mga wala huya. Wannabe nga gangster. Ang bayo mo daw dastam. Kung ako sa imo tupot sa ang lawas mo sang plaster. Ikaw ang estudyante kakagiing mo nga sap. Gusto ata ka mag-rap para wala ka na masik. Just say it one to para ini sa imo. Kay ang rap simple lang. Daw ikaw ka prito. Gapasabaw kagakaon ka sa imbutido. Aray ang tira nga rukal. Iguong ka sang bakal. Kung hindi ka maglikaw, ikaw kitang ma-hospital. Haha. Oh. Ang mga gago nga mango, ihaboy sa mental. Kag ang manager ko nga agit, nabuli sa to. Tatakad ako sa sikal, tirahon sa pakal. Tandai ang amon nga lang, DHK Familia. Oh, tan, sunod. Yeah. Ako naman magasulod, kag ako man magagwa. Kay ang mga haters, puraw baho baba. Ako naman magabuya, sang akon mga talata nga. Ang dala balita pa, agi sa tula. Di kulang man ukon, bata may ngipon o wala. Kag sa hindi makasabay, alien. Ano mo ba ang utok ko, kung ikaw kinalumot. Kag maluya pa ang tuhod, di makaon sang balot. And as I recall sa pinakapaborito ko nga linya, estilo nyo, kinawan nyo, di ba lang sa Amerika? Nakapal sa tsura nyo, mga tubang sa kamera ay nanoy kapalam so ginoo ay abaw gatang so ila ilong sa tangga higop sa sabaw kay ila nabatian ang freestyle kahagupit ple sapol pa lang na wala pang tirang masakit nga imo mabatian ang liriko nga may hiwit upuson ko ang mga gago sa isa ka masakir wala na pang duwa-duwa magpatahing saka the hair killer. Yeah. Yo, Paktisoy, tirada na. Yeah. Check it out, yo. Sabi yo. Ako si Paktisoy, ang simple lang nga baryohanon. Pero pagtikap sang baba ko, kaya ko pang dunuton. Ang mga tikalon nga ang obra nila padayaw. Pero ang baho nila, daw ito lang ang layaw. Sabi mo kung sino man kulurma, nga mga basbog. Pero ang baho nila, daw itlog nga baog. Gagang ilat tinaga, puro lang pang ilog. Gagang itsura nila, lookalike sang katalog. Kung taton ko na subong ang freestyle, kung nga ini. Kayang akong tinaga, min may ara niya bilis. Good afternoon once again. 1, 2, here we go. We're the ills and the finest, the illest and the coolest. Kami diri subong, kami subong ang malubong sa mga tinaga. Para sa mga umo, pamatian nyo ang amon nga tirada sa inyo. Sala ang magtapon sa ulo mo ilampos. Kagako ang mga tirate, subong ako tapos. Yeah, woo! Yeah, showtime, baby. Yeah. Magabalik ako from the old out kings. Ang corona ara gyapon like Lord of the Rings. Sa subong ipakilala ang DHK Familia. Isa katahanan nga hindi mo mapagtumba. Lumusot ka man sa una kami gyapon ng inyong kama. Kiraon ko na ni ang beat pangan nabilin. Para sa mga rapper nga wala ka panibing. Kay sa rap industry DHK ang mapabilin. Tani sa freestyle namon wala ka muna bitin. Break it down, yo. Yo, DHK Familia live on YouTube. Yeah. Hey, mo pa? Man. Nào, nào, để cái đấy á. Thành công man, phải tàn.